Malam ini malam Jumat Kliwon, paling enak jalan sama wanita. Aduh, HP gue sepi amat ya. Gua siapa ini ya? Ah, gue main separuh aja lah. Siapa tahu nih bocah lagi ngopi atau apa gitu kan, gitu enak malam-malam ngopi. Wadidaw, malam ini malam yang kelam untuk jiwa yang sepi. Aduh, sedih banget ini begini baik. Keluar rumah, masuk. Keluar rumah, masuk. Cewek gak punya, duit gak punya, dompet kosong. Ya, udahlah, gimana lagi, namanya juga kehidupan. Semesta lagi berlebihan bercandanya. Ah, itu siapa sih? Ah, orang awam itu mah gak usah dipikirin. Ayo kita jalan lagi. Woi, langsung wedang. Mau kemana lu? Lah, lu ul. Sini lu, sini lu. Sini, duduk, duduk. Ya ul. Lu ya. Sayang, sayang. Kamu sayang lagi sama aku. Aku sayang banget sama kamu. Ih, gemes. Woi, mana aja lu? Tadi gua WA lu, lu cek besok dibales. Ya, kan HP gue di kamar. Gue baru dari dalam, baru nongkrong di sini. Emang ada apa sih lu WA WA? Gua bete, oh ini malam-malam apa lu ya? Ini kalau nggak salah malam Senin. Aduh, gua pengen ngopi ul. Ngopi. Kalau gua pusing nih. Itu ember ada tuh. Eh buset, lu kata gua imbat gituan. Kenapa ya? Gue juga sama lagi bete ini. Cewek kagak gablek, duit kagak punya, kerjaan belum ada. Ya, iya. Sedih kalau ceritain mah. Ibaratnya nih kita berdua lagi di prank semesta, CS. Iya, semesta lagi berlebihan bercandanya. Jalan-jalan yuk. Bete gua di rumah. Sama juga. Lah. Sayang, kamu udah makan belum? Udah kok sayang. Bohong. Bener sayang. Yakin kamu? Yakin. Ya, tetap pak. Bener. Buset, ini sumpah, parah cewek nih. Untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Apa sih, ul? Belet pipis nih. Ya elah, bocah malam-malam. Iya, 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 kalau gue beser gimana lu? Aduh, gua lagi denger nyanyi. Yang, kecap cukup yuk. Ayo. Cap cip cup ke depan kucup. Kamu busuk bau kentut. Oh, kentut. Malam ini malam. Gua kayak dengar suara siapa ya? Lah, sepak tuyul tuh, si Abai nongol. Wah, cewek cakep amat ya. Yang ke rumahku yuk, rumahku sepi nih. Emang orang tua kamu pada mana ya? Ayo. Wah, kenyang banget, Mas. Loh, Ebel ngapain lu ya? Nitip siapa bocah? Wah, aku samperin ah. Woi, ngapain lu? Malam ini gua punya info yang sangat Menggembirakan. Itu Iya, gua udah pasti tahu. Tadi pas gua kencing, Ya, gua nggak si Abai terus lagi sama cewek. Uringga. Upet bukan main ceweknya. Set. Ceweknya cakep pul. Loh kan, siapa yang kayak begitu ceweknya cakep? Cakep pokoknya. Tapi yang anehnya lagi, itu si cewek malam-malam ngajakin ke rumahnya. Nah, itu harus dicurigai, CS. Kalau biasanya kalau cewek ngajakin ke rumah ceweknya nih sama cowok, pengen tahu nggak itu yang namanya apa? Ngapain tuh? Kumpul kucing. Kumpul PA. Oh, ganti ya? Ganti. Oh, salah, sorry, sorry. Emang itu tadi bocah lewat depan rumah gua nih. Itu buat cewek. Orang sampai gua gini. Eh, kagak nengok sekali. Ceweknya sama nggak yang gue liatin? Sama percis, kagak ada bedanya. Wah, bocah. Cakep bener itu bocah, ilmunya dari mana kali? Gua bingung bocah. Pokoknya nanti malam kita ikut. Pokoknya harus diselidiki nih bocah nih. Oh, pokoknya aduh. Masa muka kayak tempayan martabak, ceweknya cakep bener, kagak ikhlas gua mah. Apaan? Tempayan martabak. Hitam loh yang Iya. hitam mah. Bisa bae lu, sepak tuyul. Udah, pokoknya harus kita selidikin ya. Iya, pokoknya. Ini takutnya dia berbuat yang tidak baik, kampung kita yang jelek, CS. Nah, betul Iya, itu. Makanya kita selidikin. Yaudah yuk, berangkat. Yuk. Buset. Segila gua amat, Pil. Buset deh. Bocah, parah bener lu, kos kaki kagak dicuci lu ya 2 bulan. Enak aja. Udah gua cuci mau gua tidur 7 malam. Coba lu cium pakai telinga lu. Apa? Pakai kuping lu cium. Bisa emang. Coba lu cium, bisa nggak? Ya, parah bener itu. Astaga, cuci apa bel cuci, bau banget. Nah, iya, ul. Ih, Maaf, gua- ul, ya lah, Ceh. rumahnya. Ceh. Maaf, apa? Ih, cowok, bagaimana cewek mau deket kalau lu bau kaki? Ya, ya lah, ul, yang penting mah wangi keteknya. Lu kan cewek mau nyium ketek. Itu masa kaki cium kan udah bisa jauh. Ul, ul. Ul, Bekasi, emang apa sih? Pantun. Tanggal 21 mau ikut gua nggak lu? Mana? Bola. Mau nggak? Tanggal 21 jadwal gua bentrok. Bisa, terus? Pokoknya gua nih 21, Ah. 22, Heeh. 24, 28. 23-nya mana? Nggak ada, 23-nya mah kosong gua. Buset. Nih, gua butuh 2 pemain depan, 2 pemain belakang. Lah, kan gua kiper. Lu ngapain ngajak gua? Lu kan butuhnya cuma pemain depan sama pemain belakang. Ya kali aja lu pengen. Lu bawa ke Batang. Ya. Lu ke Batang. 2 depan, belakang 2, cukup. Mau nggak? Tenang. Pek. Sekali main gopek. Buset, ribuan kali gopek. Kembaliin. Mau nggak? Udah lihat nanti aja dah. Oke, gue tunggu ya. Ya. Pak. Lah. Ul, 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 ul. Apa? Wah, bocah, ul. Kenapa dia si Petong? Si Abai. Oh, si Abai. Set. Ngomong dong. Gua tahu nih bocah mau kemana nih. Pasti. Gua udah feeling gua udah jelek kalau dia udah lewat nih. Kalau dia udah lewat bilang permisi, ada maunya tuh bocah. Pantesan pasti lewat, ul. Bawa pandan, ul. Iya, bawa pandan. Buset, musang kali. Set. Parah. Malam ini bocah pasti mau ke rumah cewek nih, ul. Pasti. Makanya malam ini kita harus lidikin nih dia nih. Gua ngeri apa-apa doang nih, kampung gua dibuat Cina sama dia nantinya. Kagak bagus. Pokoknya, ul, malam ini kita ikutin ya, ul. Ya, ikutin Oke. dari belakang. Depan. Kalau dari depan ketahuan. Iya lah, PA. Itu namanya bukan ngikutin. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Kok di sini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuk, A. Neng, ayo Neng, sekarang aja. Udah sekarang aja lah, udah ngebet nih. Sekarang aja, ini jangan dibentar-bentar, lama. Ayo, A. Awas Bego. Jangan berisik. Ayo udah yuk, kita gerbek aja. Tarik. Ayo gerbek. Ya udah, yuk, A, buka bajunya. Waduh, Ul. Enak nih kalau begini nih, Ul. Enak kan, Wah, ya Allah, udah kagak salah lagi nih mah udah. Ayo, ayo, udah. Ayo kita grebek, udah grebek. Aduh, kacau ini kalau begini kampung kita bisa, aduh, bisa kagak bagus nih kampung kita kalau ditempatin begini mulu nih. Masa gitu aja sakit? Ya, kesakitan. Wah, udah dah. Udah, Bel, ayo, Bel. Ayo berangkat, berangkat, berangkat. Makasih ya, Neng, servisnya ya. Udah ya, ah buru-buru. Iya, ah. Lu ngapain sih, Ul? Gue ya, kamu lo lihat ono lo ada bisa, gue sama cahaya tuh. Cahaya. Iya, cahayanya bagus, Cahaya. Rembulan. Gue pun asem aja warnanya hijau, ada cabai. Iya cabai, situ cabai, pepaya, ya. Ah, aku mandi dulu ah. Pada lu. Wah, Lu, wah, lu, waduh. wah, wah. Wah, Ul. Ih,